الحمد لله. إن الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба вежарий, АллахӀ Дала вайна Къуръан чу яхача аятагахьа вай лорадеш кхайкар да АллахӀа деш. АллахӀа йоах сийлахьча Къуръан чу: «واتقوا», шо кхералаш, йоах, «فتنة», фитнатах, «لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة». Къаьстта зулам деча наха кхаьча-кхаьча, шо шоашка кӀалхардаьнна дусаргдоацаш дола фитнатах кхералаш, йоах АллахӀа. Из фу яхар да аьлча, фитнат яхар ше моллагӀа долаш дола бусалба наха юкъе цар дин дохадеш, цар дин хьалакдеш, е цар юкъе латташ йола моттиг, юкъе общественный, из йохаеш дола хӀамах фитнат оал цох. Нах хьалакбеш дола хӀамах фитнат оал. ТӀаккха из фитнат моллагӀа дар шоана юкъе даьржачул тӀехьагӀа, из юстара даьле Ӏо ма хувшалаш, йоах АллахӀа. Цу фитната духьале еш хилалаш, амар-нахьи деш хилалаш, из доаржаргдоацаш дола хӀама хьадеш хилалаш, къахьегаш хилалаш, йоах, хӀаравар цунна духьал къахьегаш хилалаш, йоах АллахӀа. ТӀаккха цо хьахайтар фуд, эггара хьалха из моллагӀа фитнат даьржача хӀара сага ков доагӀа из, постепенно. ШоллагӀа, кхоана къематдийнахьа из фитнат даьржача хана цунна духьале ца яьчарна а АллахӀа Ӏазап луш, из амар-нахьи ца дара, из хӀама соцадеш къа ца хьегара АллахӀа Ӏазап луш, иштта да из. ТӀаккха цу фитнатах, вай мехка даьржа фитнат да тахан, даьржа йолаш йола къаракъ а, къаракъ мелар а, из доацаш хӀанз тӀехьагӀа даьржа долаш дола наркотически йола, корта бохабеш мел йола хӀама. ТӀаккха уж баш-баш хӀамаш яьржай вай мехка. ТӀаккха цар хьалакъеш латташ йола вай кегий нах, вай мехкарий ба, из доккха фитнат да. Бусалба наха юкъе тахан массанахьа даьржа-даьржа, къаьстта вай мехка даьржа-даьржа, тахан десятки кегий нах цу хӀамах бакъбовш, дуккха кошка из хӀама бахьанца бала кхачаш, иштта доккха фитнат да из. ТӀаккха из корта бохабеш йола хӀама, моллагӀа йолаш йола корта бохабеш йола хӀама, из бе яц. Из корта бохабеш йолаш йола хӀама молха яле а, аптечный из оагӀув яле а, из корта бохабеш йолаш йола хӀама порошок хила из, из корта бохабеш йола хӀама молаш йола къаракъ хила из. Цун состав цхьаккха къоастам боацаш, моллагӀа корта бохабеш йолаш йола хӀама малар бусалба наха хьарам да, доккхагӀа долча къиношта юкъе къа а да. ТӀаккха из вайна мишта хьахо аьлча, АллахӀа йоах Къуръан чу сийлахь долча аятагахьа: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا, йоах АллахӀа, ва иман дилла нах, йоах. إنما الخمر, хамр, корта бохабеш йола хӀама. Хьал укхаза АллахӀа къоастам бу хамр. والميسر, азартные играш, нах ловзаш дола шийх. Карта ловзаш хила из, казино хила из, хӀанз араяьнна йола ставкаш яхаш йола уж играш хила уж. والأنصاب, нах шоашта Ӏибадат деш дола ансабаш, уж нах Ӏибадат деш, идолопоклонникаш да, ширкал деш нах шоашта Ӏибадат деш йола моттигаш я-кх уж. والأزلام, тӀаккха хьона цу заман чухь, пайхамара заман чухь мушрик хана стрелашца цхьа гадани моттиг хиннай, цар гадать деш, ширкал деш долча наха. Из да укхаза хьоахадаьр. Иштта кхыдолаш йола гадани хӀанз моллагӀа йола цу чу доагӀаш хул. Из еррига хӀанз вай Ӏамал хьоахаяьр, корта бохабеш йола хӀама, азартные играш, а то хьона уж ансабаш, нах Ӏибадат деш дола идолаш. Иштта уж гадани, из еррига, йоах АллахӀа, رجس, бӀеха хӀама да хьона из, йоах, во хӀама да хьона из, من عمل الشيطان, иблиса Ӏамалах я хьона из, йоах АллахӀа. Иблиса Ӏамала я хьона из. فاجتنبوه, цунах гаьна довлалаш, йоах АллахӀа. ТӀаккха укхаза метте АллахӀа, из хӀама хьа ма делаш алар доацаш, فاجتنبوه, цунах гаьна довлалаш, аьнна, аьннад. Цо хьахайтар фуд? Из къаракъ хилва из, е азартни играш хилва из, вай хӀанз вай Ӏохьоахадаь дола цу моллагӀа балхах болх, царна дӀагарга гуш дола хӀама, е царца хоттаденна мел долаш дола хӀама, деррига а хьона хьарам долаш хилар АллахӀа укх аятагахь хьахайт. Иблиса, шайтӀан Ӏамалах Ӏамал я шоана из, йоах АллахӀа. ТӀаккха чӀоагӀа доккха къа да из. ТӀаккха цхьаькха ӀабдуллахӀ ибн Ӏумара, цун мазхӀаб, цун мнени цунгахь хинна яр: أن الخمر, خمر أكبر الكبائر, доккхий къинош хул, доккхагӀчарна юкъе кхы а доккхагӀа дола къинош хул шариӀатагахь. Эггара доккхагӀчарна юкъе доккхагӀа дола къа да из, аьнна хиннад ӀабдуллахӀ ибн Ӏумара цу корта бохабеш йола хӀама маларах. ТӀаккха цхьа шеко шийгахь я а йоацаш, Уммул-ХабаӀис аьнна шийх цӀи яьккха я-кх из, из корта бохабеш йола хӀама. Уммул-ХабаӀис яхар фу яхар да аьлча, бӀеха мел долча хӀаман основа яхар да из. БӀеха мел долча хӀаман нана яхар, бӀеха мел долча хӀаман основа. Сенна аьннад цо иштта Уммул-ХабаӀис, основа я аьнна, корта ба аьнна, бӀеха мел долча хӀаман корта ба аьнна, сенна аьннад цо? Сенна аьнна аьлча, саг къинош хьадара, зина дара, ламаз дӀадахийтара, ламаз лорадара, массадола хӀама цун лорадеш дар цун хьаькъал да. Из корта бохабеш йола хӀама цо Ӏочуманчул тӀехьагӀа из хьаькъал дӀадоал цун. Из хьаькъал цун дӀа ма даьллинге, тӀаккха хьона цо моллагӀа къа хьаду, цо саг Ӏехаву, цо ший цӀагӀара хӀама а хьу, цо зина а ду, цо фуннагӀа хьадаргдолаш хьахул из. Сенна аьлча, корта хьаькъал дӀадоаккх цо. Из бахьанца бӀеха мел долча хӀаман основа я шоана из, аьннад, из корта бохабеш йола хӀама. ТӀаккха хьона: وقد لعن شاربها, из молаш волчунна Элчано наӀалт аьннад. ТӀаккха Элчано из аьнна дола наӀалт, из хьадечунна а, из дохкачунна а, из Ӏооттачунна а, цу юкъе дакъа мел лоацаш йола 10 саг ва уж дакъа лоацар, моллагӀа хӀама хьадеча хана. Цу юкъе дакъа мел лоацачунна Элчано, صلى الله عليه وسلم, Даьла наӀалт хилда царна аьнна, Элчано наӀалт аьннад царна. ТӀаккха наӀалт яхар доккха хӀама да из. АллахӀа къахетама гаьна воалл хьо. Са доаллал хала хилда хьа, барт-хоттам къиза хилба хьа, махьшаре АллахӀа къахетам ма болба хьона, жожагӀате гӀолла хьо яхаш дола деррига хӀама чудоагӀа, Даьла наӀалт хилда хьона яхача. Сенна аьлча, Даьла наӀалт хиннача сага цхьаккха Даьла къахетам хургбац цунна. Из маӀан да цун тӀаккха. Элчано, صلى الله عليه وسلم, наӀалт кхайкадаь хилча, Элчан дуӀан АллахӀа жоп луш хилча, фу дика кхоачаргда из мелачарга а, из духьаш дохкачарга а, цу юкъе дакъа лоацачунна фу дика кхоачаргда цунна? ВаллахӀи, кхоачаргдац Ӏазап доацар хӀама. Дунен чухьа АллахӀа беркат дергдац царна. Е цар дезалгахьа, цар вахаргахьа къематдийнахьа Ӏазап да царна. ТӀаккха хьона дӀахо Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, сахьихь долча хьадисагахьа: من ترك الصلاة سكرا مرة واحدة. ЦӀа корта бохабаь, молха хӀама мала хилара, корта бохабеш йола хӀама мала хилара, ший корта сознани дӀаяьнна хилара, цӀа цхьа ламаз дӀадахийта волаш вола саг, аьннад Элчано. Хьал цаӀ. فكأنما كانت له الدنيا, Дала деррига дуне ший доалахьа хьа а денна, وما عليها, цу дунен чу мел дола хӀама ший доалахьа а даь, فسلبها, из дохадаь, из доадаь, зехьа доадаьча сага санна ва хьона из, аьлар йоах. Из цхьа ламаз дӀадахийта вола саг деррига дуне ший доалахьа а даь, из зехьа доадаь дӀадахийтача санна ва хьона из. Иззал йоккха потеря я цо еш яр, яхар да из Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха дӀахо аьннад Элчано: ومن ترك الصلاة أربع مرات سكرا. Диъ ламаз дӀадахийта вола саг корта бохабаь хӀама менна хилара, كان حقا على الله, АллахӀа тӀа хьакъ да хьона, аьнна, аьннад, АллахӀа шийна хьатӀаийца, أن يسقيه, цунна мала дергда, аьнна, من طينة الخبال, طينة الخبال яхаш дола малар. ТӀаккха фуд из, фуд аьлча, قيل يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, фуд из طينة الخبال яхаш дар, аьнна, хаьттад асхьабаша. ТӀаккха пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: عصارة أهل النار, жожагӀате бохкаш болча наьха боагача хана, цу жожагӀате бохкача наьха дегӀамашта гӀолла дӀа Ӏоухаш йола сел я хьона из, طينة الخبال яхар, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьал иззал чӀоагӀа доккха Ӏазап да царна АллахӀо кийчдаьр. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь, имам Муслима дийцача хьадисагахь йоах Элчано: إن على الله, АллахӀо шийна тӀехьа عهدا, чӀоагӀо хьаийцай, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Шийна тӀехьа чӀоагӀо хьаийцай АллахӀо. لمن يشرب المسكر, корта бохабеш йола хӀама менначунна АллахӀо шийна тӀехьа чӀоагӀо хьаийцай, аьнна, аьлар йоах. Сенца? أن يسقيه, цунна молдаргда, аьнна, цу сага, корта бохабеш хӀама молаш хинна волча сага, моллагӀа яр бе яц из, вай хьалха белгалдаьккхар, корта бохабеш мел йола хӀама я укх чу йоагӀар. Из молаш хинна волча сага молдаргда, аьнна, من طينة الخبال, طينة الخبال яхаш дола из малар, аьнна. ТӀаккха: وما طينة الخبال, из фу яхар да из, аьнна, хаьттача асхьабаша, قال, Элчано аьлар йоах: عرق أهل النار, жожагӀате бохкаш болча наьха боагача хана царех Ӏоухаш дола хьацар да из, аьнна. ТӀаккха хьона шоллагӀа риваятагахь цхьовра ма аллара, عصارة أهل النار, жожагӀате боагаш болча наьха Ӏоухаш йола сел я из, аьнна, аьлар йоах. ТӀаккха боккха болх ба из, боккха кхерам ба из. Тахан цхьа кӀезига йолча хана чухь хьайна цхьа комфорт латт, цхьа удовольствие латт аьнна, из моттиг я кхоана къематдийнахьа жожагӀате кхаьча, из Ӏочумелтаргья яхар, из чӀоагӀа кхераме хӀама да из. Лоравала веза цунах, АллахӀа лай кхеравала веза. ЖожагӀатенах кхеравала веза, жожагӀатера Ӏазапах кхеравала веза. ТӀаккха Пайхамара цхьаькха хьадисагахь аьннад: من شرب الخمر, из корта бохабеш йола хӀама меннаш вола саг, في الدنيا, дунен чухь из мела-мелаш шийна салаӀа лаха вола саг, حرمها في الآخرة, къематден чухь АллахӀо хьарам дергда цунна. Ялсмален чухь хургдолаш дола малар, АллахӀо ялсмален чухь малар кийчдаьд-кх иман дилла болча наха, цу чухь цунца, цу хица царна салаӀам хургболаш. Цу чухь даим йолаш йола фусама чухь хургдола малара воал из, укх дунен чухь из бӀеха из малар мала мале. ТӀаккха укх дунен чухь из мелачарна а, из корта бохабеш йола хӀама мелачарна а, царна кхоачашдар фуд вайна гуш да. Е наха боацаш, е шоашта боацаш, е дин доацаш, хьалакахале, дегӀа здоровье а дӀаяле, тӀаккха тахан вай ма аллара бакъбовш цу хӀаман тӀехьа. ТӀаккха доккха хӀама ма дий цу хӀаман тӀехьа валар. Йоккха доакъазло ма йий из. Саго уйла е езаш. Со лергвий хьо цу тӀехьа? Итт, итт а бовш, десятками бовш хьахозаш хилча, уйла е еза зӀамсаго. Я АллахӀ, со лергвий хьо иштта? Са валар иштта хургдий хьо? Са валар иштта декъаза даьнна хургдий хьо, аьнна, уйла е, цунах юхавала хьажа веза. Ше юхавоалаш веце, ше юхавоаккхаргволаш, вошага аьнна, новкъостага аьнна, шийна гӀо дергдолаш, ше юхавоаккхаргволаш моттиг е еза. Сенна аьлча, цу хӀаман тӀа ваьнна саг кхы уже ший доалах дӀа а ваьле, вувлу из. Хьай доалахара дӀаваьнна вале, хьай бусалба вошагара орц деха деза-кх. Воша, соца веза со укх метте, иштта харцача наькъа тӀа ва со, цӀагӀарчарга аьнна а, вовзачунга аьнна а, бусалба вошага аьнна а, цхьан тайпара юхавала хьажа веза, бахьан лаха деза, укх тайпара чаккхе хургйоацаш. ТӀаккха хӀанз имам Ахьмада дийца цхьаькха хьадис да сахьихь долаш. Ер хьадис чӀоагӀа кхераме хьадис да. Укх наькъа кхерам бар фуд аьлча, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: مدمن الخمر, корта бохабеш йола хӀама молаш вола саг, аьнна, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. إن مات, тоба ца а деш, АллахӀага тоба ца деш, юха ца верзаш из лай, аьннад Элчано, لقي الله, АллахӀа духьалкхетаргва хьона из, АллахӀа духьалкхетача дийнахьа, كعابد وثن, жӀаргашта Ӏибадат даь вола саг санна, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. الله أكبر, из боккха болх ба из. ТӀаккха укхаза метте кераста хул из яхар дац из. Но из корта бохабеш йола хӀама мала-малаш, цу тӀехьа тоба ца деш венна вола саг, цун моттиг мел декъаза я, мел ийрча я, мел во я хьагучадоаккхаш да из. Сенна аьлча, эггара чӀоагӀа Дала къематдийнахьа Ӏазап лургболаш бола нах ба жӀаргашта, идолашта Ӏибадат дераш. ТӀаккха иштта санна Далла духьалкхетаргва из яхар, из боккха болх ба. Из дина боккха болх ба из. ТӀаккха цу бахьанца тахан цунах тоба дара меттел, из тохаш боахкаш бовш дуккха кегий нах хьахозаш да тахан. Е у. ТӀаккха иштта тахан мехкарий тӀехьа, школе багӀаш бола кегий бераш тӀехьа, кегий нах тӀехьа, школе хӀанз мара кхийна боацаш бола, уж тӀехьа укх хӀаманца тахан укх дунен тӀа мел йолаш йола Ӏаш мел молаш йола рилик, укх дунен тӀа мел йола молха, укх дунен тӀа мел йола наркотик йолаш я. ТӀаккха из доккха у да. ТӀаккха тахан из у укх мехка хьачу а доахаш, из у укх мехка хьачу а даьккхе, из йохка-йохкаш из. Цунах шоашта, цунах шоай рузкъа даь, цунах из рузкъа шоашта дуаш, шоай дезала дуаш, декъаза ваьнна леш волчунца бала боацаш, белха белхаш, цу дезала бала бахьаш, тахан из мелаш бола дезала бала бахьаш, багӀаш бола ноаношца а бала боацаш, из хӀамаш укх чу хьачу а доахаш, вай мехка из хӀамаш дохка-дохкаш, цунах базар яь багӀаш бола нах, валлахӀи, уж укх къаман моастагӀий ма б, АллахӀ ший моастагӀий ма б. ТӀаккха вай царга дехаш дар фуд? ВаллахӀи, АллахӀах кхералургволаш вале, АллахӀах кхера а вале, дӀадаккха из хӀама вайна юкъера. Ма дохка из. АллахӀа хьона дийгӀа долаш дола рузкъа хьакхоачаргда хьона. Амма цунах Ӏа хьа мел даь долаш дола хӀама цӀерца дага дезаш да хьона. «ما نبت من حرام». Хьарамача хӀамах хьатӀа мел даьнна дола хӀама, аьннад хьона Элчано, «فالنار أولى به». Жуьжтий цӀи я хьона цун хьакъ йолаш яр, аьнна. Жуьжтий цӀера доагаргйолаш я шоана хьарам долаш хьатӀа мел даьнна дулх а, цӀий а, ший мел йола хӀама. ТӀаккха цу бахьанца АллахӀа дунен чухь беркат дергдац цу наха, е цар дезалгахь, къематден чухь иштта Ӏазапаца багар хургда цар. Из бахьан долаш тоба де деза, юхавала веза, дита деза из хӀама. Нагахь санна тоба дергдац аз, сона бала бац ахчеи рузкъеи мара, яхе, АллахӀ Дала ший сихонца укх мехкара ӀоцӀендаь, шо а, шоана тӀехьа мел вар а АллахӀа укх мехкара цӀенволва. Сенна аьлча, цох хьахулаш дола уйи, цох бовш латташ бола дошо мо кегий нахи, из доккха хӀама да. Къинхетаме волча АллахӀа ший къинхетамца товфикъ лолда вай кегийча наха, вай мехкарашта а цу хӀамах гаьна бовла а, цу хьарамча хӀамах гаьна бовла а. Сенна аьлча, тӀеххьара а да вай, Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисага йоах: «لا يزني الزاني», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, «حين يزني», зина дечо зина дергма дац хьона, цо зина деча хана, «وهو مؤمن», из иман дилла волаш. «ولا يشرب الخمر», къаракъ молчо, корта бохабеш йола хӀама молчо, из мага ма яц хьона, аьннад Элчано, «حين يشرب», из цо молча хана, «وهو مؤمن», из иман дилла волаш, из АллахӀа тешаш волаш. Цу бахьанца иман дилла болаш болча наха мала йиш яц, иман дилла бола нах цу хӀамах гарга баха йиш яц. Къинхетаме волча АллахӀа цу хӀамах гаьна довла а, иман, товфикъа совдоахалда вай. АллахӀа вай мохк а тоаболба, бусалба наха юкъе барт а тоаболба. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.